20-мӗш ӗмӗрти ачасен хыпар-хӑнар ҫӑлкуҫӗ нумаях пулман. Хаҫат-журнал, радио-телевизор тата, паллах, кӗнеке. Пурнӑҫӑн хурапа шурӑ енӗсене чухлан та вӗсенчен вӗренсе пынӑ пӗчӗккисем. Шӑпӑрлансем аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма та манман. Ырӑ ӗҫпе ырӑ тӗслӗх кӑтартакан ачасем ҫинчен кино ӳкерни те сӑваплӑ. Хурӑн шывӗ илемлӗ фильм ҫакнашкал маттурсемпе паллаштарать. Фильмри ӗҫсем иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче пулса иртеҫҫӗ. Ку ӑрури ачасем Аркадий Петровичӑн Гайдарӑн Тимурпа унӑн команди «Паттӑр пионерсем» кӗнекисене вуласа ӳснӗ. Шӑпах ҫак кӗнекесен витӗмӗпе вӗсем ҫӗршыва юратма, паттӑрла ӗҫсем тума хавхаланнӑ. Чи сӑваплӑ ӗҫ тунӑ, ваттисене пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ фильмӑн сценари авторӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче кино ӑсталӑхне вӗреннӗ. Пултарулӑх лаҫҫинче алла илнӗ пӗлӗве ҫирӗплетме тӳресене фильм ӳкерсе кӑтартмалла. Зоя Илларионова хӑйӗн ачалӑхне сӑнлакан ӗҫ тума ӗмӗтленнӗ. Ялти шӑпӑрлансен кун-ҫулӗ вӑйӑ-кулӑра кӑна иртмен паллах. Пӗррехинче Мӑнкун умӗн ача-пӑча усӑллӑ ӗҫ тума шутлать. Ҫавна май вӗсем еплерех мыскара курнине фильм пӑхнӑ май пӗлетпӗр. Экран ҫине кӑлариччен самай тар тӑкма тивнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн те, Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Именкасси ялӗнчи ҫамрӑк артистсен те. Анчах малтан сӑмах пулнӑ. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле илемлӗ калав ҫырнӑ, питӗ лайӑх сценари, пуян сценари. Анчах та ӗнтӗ ҫав киносценари ӗҫленӗ май, студентсемпе пӗрле ҫавӑн пек пулӑшнӑ май, ӗҫленӗ май, ӑна киносценари туса ҫитернӗ май ҫак хурӑн шывӗ шухӑшӗ ҫуралчӗ. Унта ун тӗп шухӑшӗсем темиҫе тетчӗ Зойӑн хӑйӗн. Вот тӗп шухӑшсем. Вара эпир Ну, киноран те пӗр тӗп шухӑш хӑвармалла-ха та, ҫак тӗп шухӑша хӑвартӑмӑр. Хурӑн шывӗ ҫав илме каҫ ачасем, ват карчӑка пулӑшма ӗнтӗ. Ҫав хурӑн шывӗ лайӑх тесе калаҫҫӗ те, хурӑн шывӗ те илме каяймасть, вӑрманне мар карташне те тухаймӑп та ӗнтӗ. Кӳршӗри кинемее хаваспах пулӑшаҫҫӗ ачасем. Ҫурхи шыва кӗрсе ӳкни те хӑратмасть вӗсене. Мӗншӗн тесен шӑпӑрлансем хӑйсем пысӑк та яваплӑ ӗҫ тунине аван чухлаҫҫӗ. Тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмне самантлӑха та ҫухатмаҫҫӗ. Зина, сана кура курми туса каҫарас-и? Ан култар, эс манран пӗчӗкрех. Пур ҫынсем, хавхаланакансем, чӑваш фильмне тӑвас текенсем. Анчах та кам те ӳкерме пӗлмест, те сценарипе тӗплӗнрех вӑл мӗнне те пӗлмест тейӗпӗр. Анчах чун хавалӗпе чӑваш фильмне тӑвас текенсем пур, курас текенсем пур ӗнтӗ. Паянхи ҫамрӑк кино ӑстисене вӗрентсе пынӑ Владимир Карсаков хурӑн шывне тутанса ӗлкӗреймерӗ. Вӑл пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн тухрӗ экран ҫине ҫак ҫӗнӗ фильм. Ӑна пӗрремӗш хут Асам кинофестивальте кӑтартрӗҫ. Хурӑн шывӗн пултарулӑх ушкӑнне унта пысӑк шанӑҫ паракан кино ӑстисем ятпа чысларӗҫ. Хӑйӗн пултарулӑхне кашни ҫын хӑйӗн кӗске фильмне ӳкерсе ҫак кинофестивальте кӑтартса кӑтартма пултарать, хӑйӗн пирки пӗлтерме пултарать. Чӑваш кино ӑстисен ӗҫӗсем хӑй вӑхӑтӗнче Максимов-Кошкинский ӳкернӗ фильмсем пек тӗнчене ярса илейӗҫ-и ҫук-и ку пуласлӑх ыйтӑвӗ. Паян вара экран урлӑ тӑван чӗлхепе калаҫнин, халӑха ҫывӑх сӑнарсем калӑпланин, чӑваш чунне уҫса пама тӑрӑшнин пархатарӗ пурах. Уйрӑмах пулас ӑрушӑн. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.